Здравствуйте, дорогие друзья! С огромным удовольствием мы хотим поприветствовать всех вас на нашем весеннем концерте. И в это очень непростое время для всех для нас нам очень хочется подарить вам тепло наших сердец, хорошее настроение. И, конечно, с огромнейшим удовольствием мы поздравляем вас с праздником Великой Победы. Будьте счастливы, а главное, будьте здоровы. Hello, ladies and gentlemen, and our many respected veterans. In these unprecedented times, we realize the importance of staying connected and spreading the positivity. It is a great tradition for many years to celebrate the great holiday of May the 9th, 1945. And in the honor of everyone who fought for peace in this beautiful world, we would like to present this wonderful concert. Please enjoy. With, now I am with Ilya father and best father and best singer with Arkada, Arkady Kaplan. How are you today? Good, thank you. How was your think about this concert? It's, like usual, everything is fine. I just I feel good. I'm just, you know, I'm always proud of my son. Always proud of the what he does, what he's doing, and he's doing well. Just you, I like your learning your song story. Which song you like it? Just tell me one side, because many Kurdish and Turkish people doesn't know about Russian song. That's why. There is lots of stories, but one story I remember very well, and probably he too. He is always, you know, was a problem for me, for my wife, for his mother. There was very, very, very big problem to make him eat, like most of children actually have. So in his childhood, it was very painful even to make him to eat, because he didn't eat nothing almost, just something. So one day I was very angry and told him, you know, you have to eat, you must eat this. If you don't eat, I'm going to throw it on your head. He said, yeah, yeah, you're doing it. You never does it. Okay, okay, I say, try. He says, ha, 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 he, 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 he. And I did. And I, you remember that story? It was, After Yeah, you write I about did. this song. He was very young, like 4, 5 years old, I think. But this story is very, you know, the rememberable for me. And I think it's the most funny story what I have. There is lots of different story, but this is one that. But now he is good, he eating good, he is doing good, everything is fine. So the children is always has a problem. Okay, that's the story. Actually, his best mom. I know, Yeah. I know, I meet her. Yeah, yeah, she, His yeah, best yeah, mom, he yeah. do, She is, she is. she's, do it great. And thank you so much, and see you in the future. Thank you very much. Thank you. Thank you. I first time I meet you. Yes. What's your name first? My name is Gena, but you can call me John, it's easier to remember. Hi John, how are you? So far so good, how are you? Thank you. How many years you do with this singer job? I've been a musician all my life. All your life? All my life, because when I was a little kid, I went to music school and I learned to play piano, I learned to sing. And ever since I came to Canada, I was singing and performing, and I've been living in Canada for 20 years now. I am 20 years living in Canada too. Yes. How was you see the Mitanni concert? It was fine. Business as usual, how they say. All the people that sang today, I know them, so they're my good friends and very comfortable. And can you ask me about the story, your any one song story, please? Story about my song? Yeah. It's a story about a soldier who misses his homeland. Homeland. Yes. Homeland. So it's the song about him singing how he misses his home and his country because he is far away fighting. This is very sad, no? Kind of, yes. It's a very sad song, but... Okay. It's a war song. Okay, I like the, within the future, make it another, maybe like, not like concert, but one by one concert with you. Yes. All right. I'd like that. Okay, thank you so much. Thank you. Thank you for everything, and thank you for National Restaurant that help us give this big studio and perfect. Thank to my friend, my best friend, and Ilya Kaplan. В шумном зале ресторан, средь веселья и обман, пристань загулявшего поэта. Возле столика напротив ты сидишь в полоборота, вся в луче ночного света. Так само случилось вдруг, что слова сорвались с губ, закружила голову хмельную. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Поле чуя под собой, между небом и землей, как во сне с тобой танцую. Аромат духов так манит, опьяняет и дурманит. Ах, как сладко я в нем тону я, как близки наши тела и безумные слова. Без стыда тебе шепчу я. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Ты уйдешь с другим, я знаю, он тебя давно ласкает, и тебя домой не провожу я. Жжет груди сильнее огня, не моя ты, не моя, так зачем же в нем ревную? Сколько же нужно мне вина, чтобы с памяти прогнать и забыть мечту свою шальную. Ах, какая женщина, какая женщина, мне такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Какая женщина, какая женщина, мне б такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Пришел с тех пор, как мы расстались, но судьбы каприз очередной. И совсем случайно оказались мы с тобой компанией одной. И как будто не было разлуки и всего, что разлучило нас. Словно мы узнали друг о друге только в этот вечер первый раз. Две погасшие свечи снова вспыхнули в ночи. Их шальная искра вновь в душе зажгла любовь. Две погасшие свечи снова вспыхнули в ночи. Но мы считали их сгоревшими дотла. Ба-ба-да-да, ба-ба, да-ба-да-да, ба-ба, да-ба-да-да, да-ба-да-да, да-да. В полутемном зале ресторана все сказали мне глаза твои, словно выплывают из тумана дни несостоявшейся любви. В зале на столах горели свечи, во сто крат сильнее их огня. Твои руки, волосы и плечи в танце обжигали вновь меня. Две погасшие свечи снова вспыхнули в ночи. Их шальная искра вновь в душе зажгла любовь. Две погасшие свечи снова вспыхнули в ночи. Но мы считали их сгоревшими дотла. Ба-ба-ба-ба-ба-ба, ба-да-ба-да-ба-да-ба-да. Две погасшие свечи снова вспыхнули в ночи. Их шальная искра вновь в душе зажгла любовь. Две погасшие свечи снова вспыхнули в ночи. Но мы считали их сгоревшими дотла. Ба-ба-да-ба, ба-ба, ба-ба-да-да, ба-ба, ба-ба-да-ба, ба-ба-да-да, ба-да, ба-ба-да-ба, ба-ба-ба, ба-ба, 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 ба-ба-да-да, ба-ба-да-да, ба-ба. Может быть, я слишком много имел, может, спешил слишком жить, может быть, я слишком быстро успел самых любимых забыть, Может быть, может, мне Бог подарил этот мир, словно ребенку любя. И этот мир ослепительным был. Друг, помоги мне понять, стану ли я счастливее, если любить так сильно. Дай мне все деньги мира, стану ли я счастливей? Все покорив Олимпы, все отомстив обиды, стану ли я счастливей, стану ли я счастливей? Может быть, так привычно устал я от восторженных глаз. Может быть, я равнодушием предал тех, кто меня не предаст. Может, мне Бог подарил этот мир, словно ребенку любя. И этот мир ослепительным был. Друг, помоги мне понять, стану ли я счастливей, если любить так сильно. Дай мне все деньги мира, стану ли я счастливей? Все покорив Олимпы, все отомстив обиды, стану ли я счастливей, стану ли я счастливей? Стану ли я счастливей, если любить так сильно? Дай мне все деньги мира, стану ли я счастливей? Все покорив Олимпы, все отомстив обиды, стану ли я счастливей, стану ли я счастливей? Может быть, я слишком много имел, может, спешил слишком жить. Может быть. I've worked in construction for 40 years. I am and always will be LiUNA. Construction is one of the most stable industries in today's economy. There's plenty of opportunity, so come and learn at the LiUNA Local 183 Training Center. It's the right place to start. If you're thinking about your future, you can learn a skilled trade through hands-on training and classroom training. LiUNA Local 183 Training Center is excellence in training. All apprenticeship programs are registered with the Ontario Ministry of Training Colleges and Universities. Become an apprentice and learn new skills which will open the doors to a rewarding career. Visit 183training.com. I just started my training, and I am LiUNA. Yeah. Во светлые блуждал, Звали Бог, твердая блуждал. Я искал пейзаж, где будет мне хорошо, Где бы не оказаться, я надеюсь, я нашел. Постоянно, не постоянно, Словно линия океана, Словно музыка из кармана, Моя женщина, жизнь моя. Постоянно, не постоянно, Словно я без капитана, Словно песня без барабана, Моя женщина, жизнь моя. Почему по свету я ждал? Для любви, малышка, для любви. А все забудем, будем с тобой вдвоем. Ведь мне ничего не надо, кроме солнца в глазах твоих. Постоянно, не постоянно, словно лилия океана, Словно музыка из кармана, моя женщина, жизнь моя. Постоянно, не постоянно, словно яхта без капитана, Словно песня без барабана, моя женщина, жизнь моя. Yeah. Постоянно, не постоянно, словно линия океана, Словно музыка из кармана, моя женщина, жизнь моя. Постоянно, не постоянно, словно яхта без капитана, Словно песня без барабана, моя женщина, жизнь моя. Yeah. Постоянно, не постоянно, словно яхта без капитана, Словно музыка из кармана, моя женщина, жизнь моя. Кружит земля, как в детстве карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь растут обиды зла, им нет числа, им нет числа, сквозят из всех щелей сердца людей, срывая дверь с петель, круша надежды и скрывая страх, кружат ветра, обид ветра. Сотни лет и день, и ночь вращается карусель, земля. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра и смерть. Развеет он, когда придет пора, ветра разлук, обид ветра. Сотни лет и день, и ночь вращается карусель, земля. Сотни лет все в жизни возвращается на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрым, ласковым, ветер перемен. перемен. Он придет, он будет добрым, ласковым, ветер перемен. Дорогие друзья, когда-нибудь все это закончится. Но пусть ваш ветер перемен принесет вам, нам, всей планете здоровье, мир и добро. Мы любим вас. And last, my love has gone alone. My lonely days are over, and life is like a song. Oh yeah, at last the skies above are blue. My heart was wrapped up in clovers. The night I looked at you. I found a tree that I can stick to, a dream that I have never known. I found a thrill to press my cheek to, oh, a thrill that I have never, never known. You smile, baby, you smile. Oh, and then the spell was cast, and here we are in heaven. For you are mine at last, at last, at last. But for you are mine. Ooh. Of all the boys I've known and I've known some Until I first met you I was lonesome And when you came inside, dear, my heart grew light and this whole world seemed new to me. You're really swell, I have to admit you Deserve expressions that really fit you. And so I've racked my brain hoping to explain all the things that you do to me. By mir bist du schön, please let me explain. By mir bist du schön means you are grand. Yeah, yeah, by mir bist du schön. Again, I'll explain. It means you're the fairest in the land. I could say Bella, Bella, even say wunderbar. Each language only helps me tell you how grand you are, how grand you are. I've tried to explain. Bei mir bist du schön, so kiss me. say you understand. Bamir, Bamir, Bamir. I could say Bella, Bella, even say Wunderbar. Each language only helps me tell you how grand you are. I try to explain, but near is to shame. So kiss me and say you under Bamir, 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 Bamir. So kiss me and say you under Bamir, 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 Bamir. So kiss me and say you understand. And stop. I've worked in construction for 40 years. I am and always will be Leuna. Construction is one of the most stable industries in today's economy. There's plenty of opportunity, so come and learn at the Liuna Local 183 Training Center. It's the right place to start. If you're thinking about your future, you can learn a skilled trade through hands-on training and classroom training. Liuna Local 183 Training Center is excellence in training. All apprenticeship programs are registered with the Ontario Ministry of Training Colleges and Universities. Become an apprentice and learn new skills which will open the doors to a rewarding career. Visit 183training.com. I am an artist. I just started my training and I am Liuna. Troya is a Canadian manufacturer of PVC windows and doors. Troya cares about customer satisfaction in Canada standards. Troya has been established on principles of honesty and integrity. Our sales office, manufacturing facility, and showroom are located in Woodbridge, Ontario. We have a friendly and over 15 years of international experienced staff. We are a quality focused, customer centered establishment and strive to always improve our work. We have quality workmanship, superior knowledge, and competitive prices. We produce elegant, cozy, solid Canadian design system of windows and doors that will keep you and your family safe and comfortable in every weather condition. Our products help your home to become more environment friendly and energy efficient. Our installations are carried out by a fully trained staff to the highest professional standards. Our professional services are a real focus on customer satisfaction. Your satisfaction is our biggest asset. Troya Windows and Doors. TroyaWindows.com. 905 856 9493.